Һау мұхағыд эфирді яңлықтар, студияла Фаруаз Рафиков. Яңа оқу елі башлануға хынаулы гына күндер қалды. Уктуслар ұлайлай алдан хоң эшкә сыгып та өлгөрмәне, төрле ярыштарда катнашала башлана. Шундай ярыштарның береһе күптән түгеле безнең калала үтте. Сибай қаласында оештырылған Беренсе Республика Брайан Пазл кәрәк педагогик марафоны Башкортостандың ел уктусыһы конкурсын популярлаштыру максатын куйды. Унда катнашу өчен республикабызның 11 муниципалитетынан 70-тән ашу укытучы килде. Марафондың фестиваль өлешендә Башкортостанның иң яхшы педагогтары Елена Исакова, Артем Баянов, Сергей Переверзев, Фидан Гафаровтар сыгыш яһаны. Ел уктусыһы республика конкурсында еңү яулаучылар коллегаларына ысынында Лев Толстой нинди кеше булуын, ни өчен пятерочка һәм магнит магазиндар бер тирәлә урынлашуын, нимә ул мотивация һәм ни өчен функциональ грамоталыкка өйрәнергә кирәк булуын аңлатты. Марафондың конкурс өлешендә командалар педагогик тәҗрибәләрен асык сагылдырды. Жюри һәр команданың сыгышын лайыклы баһаланы. 20-27 августта Башкортстан буйлап Брайан Пазл сот деген мероприятие үтәбетінде. Шулар менә Башкортстан төрле зоналарга бүленгән. Башкортстанда 5 зона, шулардан бире Сибай каласында үтәсәгенде. Сибай каласының гимназия уку йортында инде. Урал районының бөтен район калалары ошонда елышып, укытучылар бер-беренә күсен ачсагында. Монда бик күп мәртәбәле кунаклар да егән. Рәсәй Дума депутаты Байгускар Зариф Закирович һәм башкалар да инде. Уларның монда катнашуы ошо бүгенге үткәргән сараның мәртәбән күпкә өстәп үткәргән. Марафонда конкурс өлешенең һөҙөмтә мәрәйҙәре буйынса Сибай ҡалаһы команда еңеүсе булып танылды. Педагогтар Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығының белем биреү өлкәһендә иң яҡшы муниципаль тәжрибә һәм практика презентация дипломдары менән бүләкләнде. Уҡытыусылар марафонда алған тәжрибә уҡытыу эшмәкәрлегендә бик файҙалы буласағын һыҙыу өҫтөнә алды. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиков, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. Санаңды йәй, арбаңда қыш әҙерләт дигән халыҡ мәҡәле һәр кемгә яҡшы таныш. Йәйгә ҡояш август нурҙан елеүе ҡарамаҫтан, көҙ унан һуң ҡыш килеүе көн кеүек асыҡ. Ҡышҡа әҙерлек барышын беҙҙең ижади төркөм төшөрҙө. Башҡортостан Республикаһы башлығы Рәди Хабиров йылытыу миҙгеленә әҙерлек ҡала һәм райондар башлыҡтарының шәхси яуаплылығына бәйле булыуын белгертте. Башлыҡ шулай уҡ 15 сентябргә бөтә муниципалитеттар да ҡышҡылыҡҡа әҙерлек паспорты алырға тейешлеген дә әйтте. Сибай ҡала хакимиәтенең муниципаль контроль буйынса сектор мөдире Гөлнара Закирова әйтеүенсә, ҡаланың барлыҡ йылылыҡ селтәрҙәренә, үҙәк йылылыҡ пункттарында ремонт эштәре атҡарылған. 365 күп ҡатлы йорттоң 348 опрессовкаланған, 78 йорт белем биреү һәм мәҙәниәт учреждениялары тулыһынса һалҡын миҙгелгә әҙер. Урында объекттарҙың ҡышҡылыҡҡа әҙерлеген тикшереү буйынса махсус комиссия төҙөлгән. Главой утверждено постановлением. Ҡала хакимиәте башлығының 1 июндағы ҡарарына ярашлы объекттарҙы ҡышҡа әҙерләү йәй буйы дауам итә. Ҡарарҙың үтәлешен махсус комиссия контролдә тотоп ҡына ҡалмай, бөтә объекттарҙы ла тикшерә, етешһеҙлектәрҙе асыҡлай. Бүгөнгә һаулыҡ һаҡлау учреждениялары күп ҡатлы йорттарҙың күпселек өлөшө ҡышҡа әҙер. 30 августка ҡәҙәр акттарҙы төҙөп бөтөргә тейешбеҙ. 15 сентябрға ҡәҙәр ҡаланың бөтә объекттары ла ҡышҡа әҙерлеге хаҡында паспорт алырға бурыслы. Баш РТС һәм Теплосбыт мәғлүмәттәре буйынса күп кенә ҡалалаштарҙың йылылыҡ хеҙмәттәре өсөн бурыстары бар, хатта йылдар буйы түләнмәй торғандары ла етерлек. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиков, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. Йәй тамамланып, көндәр һалҡынайыу менән киҫкен вируслы ауырыуҙар көсәйә. Сиргә ваҡытында ҡаршы тороу маҡсатында Сибайҙа киҙеүгә ҡаршы вакцинация старт алды. Киләһе аҙмабыҙ ошо хаҡта. Йылда киҙеү эпидемия осоронда ер шарында йәшәүселәрҙең 5-тән алып 10%-ҡа ҡәҙәре киҫкен вируслы респиратор сир йоҡтора. Был 1 миллиард кеше тигәнде аңлата. Мәкерле сиргә ҡаршы тороуҙың берҙән-бер сараһы вакцинация. Рәсәйҙә киҙеүгә ҡаршы бындай кампания сентябрҙа башланып декабргә ҡәҙәр дауам итә. Мы ежегодно получаем вакцинацию. Йыл һайын халҡын төшкәстә дауаханаға вакцина ҡайтарыла. Иң беренсе сиратта хәүеф төркөмөнә инеүселәрҙе, йәштәре 60 яшьтән үткәндәрҙе һәм хроник сирлеләрҙе прививка яһатырға саҡырабыҙ. Планға ярашлы эш итәбеҙ. Махсус бригада булдырып мәктәптәрҙе, балалар баҡсаларына ла вакцинация уҙғарабыҙ. Киҙеүгә ҡаршы вакцинацияны һәр кем үтергә тейеш. Табиптар хәүеф төркөмөнә инеүселәргә, балаларға, хроник сирлеләргә ауырыу баш ҡалҡытҡанын көтөп тормайынса, баштан уҡ прививка яһатырға тәҡдим итә. Сәләмәтлеге ныҡ булыусылар да был кампаниянан ситтә ҡалырға тейеш түгел. Башлыса тап симптомдарһыҙ ауырығандар үҙҙәренең яҡындарының сәләмәтлеген хәүеф аҫтына ҡуя. COVID-19 сире ҡоторған мәлдә киҙеүгә ҡаршы прививка яһатыуҙа сирҙе таралыуға юл ҡуймауҙың берҙән-бер ысулы булыуын онотмайыҡ.
Гүлдәр Кадаева, Максим Ноздрачев, Валерий Аллаяров, Илдус Сурин яңлыктар өсөн. Был бүгінгі күндәге бөтә яңлыктар. Һеҙҙең менән мин Фәруаз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.